háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 15 tarík, 8 mac, 2021 só. Aijja yó onorár muúntu házir kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí añárar Rohingya zeto to ocántir mazé fori zargói, añárar Rohingyar zenan mosola asé, yián zeto to duré zargói de héndilla dahá zar, kessú añárar Rohingya hóram maincór zoriya. Kessú Bangladec muhájir kemor hóbor hoiyúm, ar kessú Arkanor hóbor hoiyúm. Arkanor mazé ze añárar Rohingyagún asé, añárar maiyafuain morotfuain só beggún milaiyóre Mog bagi ókkole tarár fous ókkolor mazé estemal gorédde, iínolla añárar Rohingyar hálot hoikká giyé hoódde, yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór kemor mazé din bodin héndilla kidnap gorá, manúic mara aró bicí ói zargói. Fúañre fúañre héndilla añárar Rohingyar kessú dhahet guruf ókkole Bangladecór pablikor uore uddúa hámla gorér hoiyóre héndilla Bangladecór kessú midiya ókkolottu hoói aiyédde, héndilla kessú hóbor ó onoráre fúnaiyum. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor hóborgán age hoói félaiyum. Arkanor mazé añárar Rohingya 5 lákottú 6 lák asé bóli hoór, íntun, ín de asé fura Arkanor mazé. Kintu aññí diyán tinnán toónor nam loiyóre hoói, zendilla Mondu, Butidong, Ratidong, e tinnán toónor mazé ze añárar Rohingyagún 2 lák háñsa-háñsi asé, yíanottún 2 mac age héndilla Butidongottún añárar kessú maiyafuain, e 12 bosóror uore 30 bosóror lamar mazé zedún maiyafuain asé, Butidongor kessú zagattún héndilla Mog bagi ókkole dóri dóri lizaiyóre Mogor gáñthir mazé bon gorí rakkíl. Maiyafuain iínor honó hóbor nófa. Ekbar 96 zon ligil, ar ekbar 22 zon ligil, héndilla aró ekbar háñt zon ligil. Iín kulahal milaiyóre tará hoçé bon gorí rakkíl dón honó añárar Rohingyaye hóbor battiri nofail. Ya etodin baade tarár hálot mozin dahá zadde, étarare ze zagar mazé ligil, eçé trenin diyóre zaá buzá foré taá buzáiyóre, iínoré yó ódode Mog bagir fúañti háñtiyar doráiye de héndilla dahá zar. Añárar Rohingya morotfuain óite ar maiyafuain óite héndilla 12 bosóror uore 40, 45 bosóror lamar morotfuain maiyafuain dón tará Mog bagir mazé estemal gorér. Yiánottún añáráttu buzí luwa foredde Arkanor hálot hoikká zar. Arkanor añárar Rohingyar mosola yián hoikká zar hoité, zennúa Arkanor zobinor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará Arkanor mazé añárar ducmon ókkolore maribólla tíaiyé de, añárar Rohingya zatir hókore añára wabes loibólla. Tóile añárar hók loite añáráttu hámaka Mogore mari fara foribó, Mog bagire mari fara foribó, ar Bormar zalem bagi iínoré yó mari fara foribó. Tóile añára fottí ekkán thaimor mazé fottí uggúa dhaáire maitto zaibar muúntu zodi ke héndilla añára Rohingya zati badá tákedde óile, añára hondilla gorí mariyúm hoódde yiánor uore yó añára Rohingya zatittún báfa sinta gorí saá foribó. Zendilla ehónor thaimor mazé 10,000 háñsa-háñsi añára Rohingya fuain, maiyafuain, morotfuain beggún milai 10,000 háñsa-háñsi óiye Mog bagir mazé góille de, Mog bagir torfóttu háñtiyar doijjé de. Añára social mediar mazé koumor muúntu aiyóre hotá hísafe eén noó de, añára sóiyi gánoré yó gollot hísafe hoiyúm de héndilla noó. Sóiyi gánoré añáráttu sóiyi gorí hoó foribó, zendilla niki ehón Rohingyar fuain zennín Mog bagir fokké háñtiyar doijjé, eçé bec issá social mediar mazé añárar murubbi ókkol loi só mili añára foijjonto ki hoói, bola zuri gorí háñtiyar doráiye héen hoói. Dhoóñr dhoóñr Ruáingar midiya ókkol ódde ki hoór, Ruáingar fuain, maiyafuain, morotfuaindóre Mog bagi bola zuri loi zaiyóre hátiyar dóra báiye. Duniyai yiánor mazé honó kanune nolodé hotá iín añára hoóide híin, zendilla bola zuri maincóre hátiyar hondilla gorí dóraibó. Aññí loi tuñí loi uggúa insaniyot hísafe Ruáingga koumor hé buli noó. Insaniyot hísafe zodi ki añára báfi saidde óile, bola zuri manúic uggúare hátiyar dóraiyóre tarár fúañti endilla larái gorá fare né? Nofaré. Kiyá? Añára taráre hátiyar dilam, hátiyar híba loiyóre Mog bagire mari nofaré né ki? Tará zodi ki hálaf óile, bola zuri goríyóre zimmorar mazé hátiyar nodibó. Iín dedde hátiyar eke sistem loiyóre tará lizai, zendilla Islam dórmottú oinno dórmor mazé dabot de de hodún nái uá, Kiristan banar, Boddú banar, Hindu banar de, endilla hodún mosala. Tará de asé Ruáinggar fuaindóre ligiyé dé bola zuri yián sóiyi, lizaiyóre hotágun buzáiye dé. Tuáñra Arkanot decítta bonoódde óile tuáñrattú dec yiánoré sóola foribó. Tóile tuáñrattú hátiyar dóra foribó, tuáñrattú añára ducmon loi, Arkanot ducmon loi larái gorá foribó. Eén hoiyóre taráre hátiyar dóra bad de. Zendin maiyafuain morotfuain zedún Ruáinggar fuainde Arkanor zobinottún hátiyar dóijje de asé, iín dahá zadde kúciye kúciye hátiyar dóijje de. Kessú fuain héçe duk Mog bagir Arkan Armi hoóde Mog bagi iínor dukkóre boddac gorí nofarí, héndilla Bangladecór hékule fará giyói de beci asé. Ítara ki hoó? Añáráre bola zuri gólai de. Tuáñra bola zuri gólai zodi ki Mog bagir mazé hátiyar diyé de óile, tuñí Mog bagi hozon mari faijjó, zedin tuáñre hátiyar diyé hédin tuñí Mog bagiré guli kiyá no maró? Kanuni hotá hoiddé, insáfor hotá hoiddé. Añáre hoó, añáre zodi ki Mog bagiye bola zuri gorí dóri lizai, zodi ki hátiyar uggúa trenin di, 2 mac, 5 mac, 1 bosór trenin di, añáre zodi ki uggúa hátiyar dóra diyé de óile, aññí guli híba loi añár ducmon ze taré mariyúm de, yáni añár ducmon Mog, aññí Mogoré mariyúm de noni. Toi tará Mogor fokke óiyoré kiyólla oinno zatire larái gorér, yáni noóile Bormar hórkumor loi larái gorér, ná tákile añárar ARSAr báin loi larái gorér. Onorá dehór din bodin añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye larái gorát asé Arkanor mazé zaga bo zaga, ze zagar mazé maille añárar musolman luksán noóibo, zaga iínor mazé zaiyóre tará larái gorédde. Tóile zaga híinor mazé larái gorédde thaimor mazé ehón ARSAr muúntu zendin der, iín de asé añárar Ruáingga fuain, maiyafuain ó morotfuain ó. Cúde morotfuain buli eén hotá nái, maiyafuain ó zar, morotfuain ó zar, ze dhál hísafe Mog tákile yó fúañti bec issá añárar Ruáingga fuain ehón, añárar Ruáingga zennúa Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarálla larái goittó zadde. Ehón añára onorá social mediar mazé fúnir ba hoóir, onorá fottí ekzonottú buzá foredde, añárar Ruáinggar hálot hoikká zadde yían. Aññí Arkanor Ruáingga zatir hókolla tíaiyí héen hoilé, añár muúntu zodi ki héndilla Ruáingga aiyér zar hókolla aññí tíaiyí, te zodi ki añár muúntun e Mogoré basaibólla dhál hísafe tíaiyí héen hoilé, añáttu yakki gorá foribó. Aññí hondilla gorí sóke sai Ruáinggar gaar uzu guli solaiyúm de. Baf oissá óila. Añárar Ruáinggaye zeñnín añárar azazilla Arkanor zobinor mazé hátiyar dóijje, ya itará maribó de haré, larái goríbo de halla, ehón mara foredde haré. Ya só. Añárar Hálek safe yóntu 3-4 mac age zennúa bidhiyo lamail, 5-6 mac age, íbar mazé yó hoil. Zeñnín añárar laráir mazé manúic ókkol, fous ókkol maijjílam, eçé añára hátiyar ókkol tuaití giyé de, sásana tuaití giyé de, héçe saidde bec issá Ruáinggar fuain. Afsús lagedde. Toi yóntu 2 bosór, 3 bosór age añárar Abu Ammar Jununi safe yó hoil. Tuáñra mehérbani gorí zodi ke mojburan óiyoré zodi ke héndilla Mog bagir mazé goilló de óile tuáñra neeli aái zogói, ar muúmikká nogoilló. Añárattú mara foribó de héçe, tuáñra Mog bagir héçe agóttu aái Ruáinggar fuain ailíyo, añárar guli súñ óde óde solibó. Ehón thaim híba foóñiccé gái. Hás gorí afsús gorí honó laf nái. Beci din afsús goijjí, ya Ruáingga zatittú buzí luwa foredde, forók gora foredde, añárattú ki gora foribó hoódde yían. Ehón añára mara cúru goillé, Arkanor mazé ze Ruáingagun endila 10,000 háñsa-háñsi Ruáingar fuain, maiyafuain, morotfuain héndila Mog bagi mazé golaiyé, iínoré añáráttu foóila cúrur mazé guli gorá forer. Kiyá? Iín ódde dhál hísabe muúntu barbar iín aiyér dé. Ruáingar loi larái goríbar cómot mazé barbar Ruáingar fuain, maiyafuain, morotfuain aiyér dé. Yá taráre añáráttu age mara forer. Iín bicí báfa sinta goré dé thaim foóñiccé gái. Hás gorí ehón Mog bagiye bol fadde Ruáingar fuain loi. Yala añárar murubbi ókkolóttun social media mazé aái faro ba sórasóri ARSA mazé tuáñra information ókkol, biyasana ókkol, advice ókkol di faro ba ze honó surote tuáñra buzó dé, añáráttu yakki gorá foribó hoódde yían. Ahol buddí thathí táko dibo, endilla mamela ói giyé goi. Tóile ehón tará cántir sáte zettót mazé Arkanoré hókumot gorér, tará añára Ruáinga zenín Arkanor bútore asé, iín sóiyi sóiyi obus. Obus hoité tará de asé añára Ruáinga zenín Arkanottú niyala de félaiyé, iín tarár busor mazé Ruáinga noó héndilla aigiyói. Tará buzái de héndilla de, zenín Arkanor bútore asé, iín Ruáinga de, tuáñra Ruáinga de, zenín Arkan sári giyé goi, iín Ruáinga honódin ói nofaré. Eén hoiyóre Mog bagi ókkole taráre buzái diya. Tará buijjé de yían, tará cúndor gorí añáráre decóttu niyala di, tará cúndor gorí Arkanor mazé ze zatígun asé, iín beggún mili zuli tákibolla saá diya zendilla. Tará yó hotá uánor mazé bec issá 100-or mazé 92% foijjonto. Ó hotáganor mazé ekmot ói giyé goi ze 25 August 2017-or mazé añára Ruáingaré genocide goríyóre Arkanottú niyala diyé. Din híbare Mog bagi ókkole, Mog zati ókkole, aró oinno oinno zati ókkol miliyóre zennó tarár kúcir din, aza azir din hísabe falon goríbo. Zennó añára tó hala din, ocántir din, genocide-or din hoi falon goijjóm, tará din híbare kúcir din hoi falon goríbo. Yíanor mazé Arkanor bútore asé dé Ruáinga eçé 92% foijjonto ekmot hotá yían tarár aza azir din héen koi kiyá, tará yá cántit fori giyé goi. Hás gorí Bangladecór kemor mazé asó dé Ruáinga ókkol. Yá báfi só bazi ól, ki gorá foribó hoódde yían. Tuáñra muthé racón hái háiyóre, añára hé kemor mazé boi táile ham noóibo. Racón der, racón hái, thiañ hamar, WR ham gorír, oinno sipari gorír, business gorír, thiañ hamar. Thiañ hamai, thiañ híba gorí bade ki yían honíkkiye hoi nofaré. Añárar Ruáingar demak konzur de tálla. Añárar demak konzur de, añárar de asé, añárar zennó original bácar elóm asé, elóm ibá añára lot nofarí yíanolla buli, añárar demak boddo ói nofaré. Aziya añára keéntar de thiañ hamar tuañ gorí, thiañ hamar tuañ gorí Mogor théngor tole meçi nái. Doriyar fúañr mazé tuáñre, zibon bór tuáñttu doriyar fúañr mazé táka foribó, tuáñre 100 billion tuáñre dólar thiañ diyum héen hoilé, tuñí doriyar mazé thiañ híbale ki goríba de? Same eddoilla báfe añár Ruáinga zati ehón cáigoror mazé tuáñttu billion billion thiañ tákileyó tuáñr thiañ honó hasot no aibó. Añárattún age théngor tolor meçi dóro gorá foribó, thiañ híbaye has dite. Óiye, aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto saiyó Ruáinga zati ókkol, ya ero ekkátti yó. Yala, añára sóir óire aze ki? Añárattu age dec zorurot óiye. Añára loi Mog loi mili zuli táki faribá, añára loi faribá. Añárattu Arkanor mazé zai larái gorá cúru gorá foribó. Fottí ekzonor hók, fottí ekzonor zimma. Acá gorí de, aziya añí onoráre e hotágan Arkanor halotor babote buzái de hotágan, onorá báfe sinta gorí saiyóre, koumor muúntun añárar murubbi ókkole advice ókkol diba buli añí aros goijjí ar acá gorír. Tóile añí ehón Bangladec muhajor kemor babote kessú hotá hoiyúm. Añí age hoibár agottún hóbor bec hoiyúm ar Bangladecor kemor babote. Uggúa Bangladecor midiyar hóbor fúne zennán giyé de háliya 14 tarikor mazé ekkán mamela soillé kemor mazé, ei Ruáingar kessú hátiyar dóijja maincé héndilla Bangladecor pablik maijjé buli hoi, yián ekkána gorí fúni felo. Baade añár hotá cúru goijjum, onorá fúni só age. কক্সবাজারের উখিয়ার রোহিঙ্গা ক্যাম্পে রোহিঙ্গাদের সশস্ত্র গ্রুপ আরএসওর এক সদস্যের গুলিতে এক বাংলাদেশি যুবক আহত হয়েছেন এবং তার ডান পায়ের গোড়ালিতে গুলি লেগেছে, সেটি আমরা নিশ্চিত হতে পেরেছি। এবং উখিয়া থানা পুলিশ, পাশাপাশি এপিবিএন সহ বিভিন্ন সরকারি কর্মকর্তাদের সাথে আমরা কথা বলে জানতে পেরেছি তার ডান পায়ে গুলি লেগেছে। এবং তার পরিবারের সদস্যরা বলছেন যে ক্যাম্প 14 এর সি ব্লকের মোহাম্মদ ইউনুস, সে স্থানীয়ভাবে ওই ক্যাম্পের আরএসওর কমান্ডার, সেই মূলত তাকে জুমার নামাজের পরপর গুলি করেছে। তবে এখনো তারা সেখানে সশস্ত্র অবস্থান নিয়েছে বলে সেটি আমরা তার পরিবার সূত্রে জানতে পেরেছি। এবং ঠিক এই মুহূর্তে তাকে কুতুপালং এমএসএফ হাসপাতাল থেকে কক্সবাজার সদর হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে, সেটি আমরা জানতে পেরেছি। এবং তার পরিবারের যারা সদস্য রয়েছেন, তারা বলছেন মূলত তার দোকানের একটি লেনদেনকে কেন্দ্র করে হঠাৎ করেই 20 থেকে 25 জনের একটি দল এসে গুলি করে এবং বেশ কয়েক রাউন্ড গুলির পর দেখা যায় যে তার পায়ে গুলি লাগে এবং সেখানে সাথে সাথে কুতুপালং এমএসএফ হাসপাতালে নিয়ে আসা হয় এবং এখান থেকে তাকে উন্নত চিকিৎসার জন্য কক্সবাজার সদর হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। আমরা একটু তার পরিবারের সদস্যদের সাথে একটু কথা বলতে চাই, একটু জানতে চাই। একটু জানান তো কি ঘটনা? Góthona óiye dé, duanor añár bái ekkán sóço duan diyé bazumalor. Duanor mazé uggúa gura fua diyé, fua íbaye besa kina goré. Añár bái 6ta bazé zagói gari solaité mini thom-thom. Aiyé dé raitor 7ta noóile 8ta, etonor mazé aiyé. Toi ére aiyére mazé mazé hátot sailé, hátor mazé edúnka baikka. Toi ére ete hoódde edúnka baikka diyó sítare. En hoiyére Ruáingga fua íbaye cúkkurbaré zuma foittó giyére ré, tiyagun kúijje. Tiya kúijje toi fua íbaye galari goijjé. Galari goijjé toi aijja cúkkurbaré zettó abar namás foittó giyé, honó hotá sára, honó kissú sára eddurór mazé fañs sóiyar guli goijjé. Ei Inusé. Ruáingga Inusé alo RSOr komandar. Ete guli goijjé fañs sóiyar. Báiyor théngor fattú. Hasfatalot, Kutufalang hasfatalot anní, entú Kosbazar har iyar mazé lafatti. Añárar elakar obostár mazé mani ítara bismillah hoi cúru goijjé bóle, mogorifor fore ítara añárar loi kéla solaibo bóle. Ítara mani iya faáror uore añára nise, faáror uore ostro dóri dóri táikke dé, añárar maincóre dhaker dé, ai ai. Kemfor bútore dhaker. Toi añárar manúic no zar, ítara mogorifor fore añárar loi ki kéla goribo. Añárar loi er gerami maincór loi Ruáingga RSO ókkole Inus sára añárar loi kéla goribo. Ítara añárare hómki der. আমরা কথা বলছিলাম, স্থানীয় যে লালু, তার পায়ে গুলি লেগেছে এবং তাকে ঠিক এই মুহূর্তে এমএসএফ থেকে কক্সবাজারের সদর হাসপাতালে নিয়ে যাওয়া হয়েছে এবং তার পরিবারের যারা সদস্যরা রয়েছেন, তারা ঠিক এই মুহূর্তে এমএসএফ এর সামনে থেকে কক্সবাজারের উদ্দেশ্যে রওনা দিয়েছেন এবং তাকে ইতিমধ্যে এই কক্সবাজারের সদর হাসপাতালে উন্নত চিকিৎসার জন্য নিয়ে যাওয়া হয়েছে। এবং একটু আগে ঘটনাস্থলে অর্থাৎ এমএসএফ এসে পরিদর্শন করেছেন উখিয়া থানার ভারপ্রাপ্ত কর্মকর্তা ওসি আতিকুর রহমান এবং তিনি ঘটনাস্থল পরিদর্শন করে জানিয়েছেন যে ঘটনা সত্যতা রয়েছে এবং পাশাপাশি যেই ভুক্তভোগী তাকে কক্সবাজার সদর হাসপাতালে পাঠানো হয়েছে এবং তার পরিবারের সদস্যরা এখানে হাজির। আমরা একটু কথা বলতে চাই। Onor fuattú keén óiye dé? Guli lagi giyé de. Allah, ar bair óiye de. Accá, ya, fúnibar zotó aró lamba asé bidiyó, onorá hotó fúnar, ar fúna, ar honó guñça fúna no foribó, are onoráre aññí bidiyó no deháir, abar sámbe fúnai diya. Tóile iín de asé zennúa Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, etará Bangladecór pablikor uore héndilla luksán foóñsar héen hoilé añárar Rohingyar hálot hondilla óiye báfi só. Añárar Rohingya zatilla ehón Bangladecór gobormente kessú báfa sinta goredde, yiánor mazé zennín añárar Rohingya zatir ducmon ókkol asé, koumor ducmon munafek ókkol asé, etará de asé Bangladece añárar koumolla ham nogoríbolla, Bangladece añárar koumolla báfa sinta nogoríbolla hoiyóre, iín de asé tará uggúa rasta niyalaiyé dé. Yar age age yó endilla dhái híbaye Bangladecór refor gaar mazé uddú héndilla guli solaiyé. Tóile tará zodi ke barbar héndilla oinno ekkán dec, ze dece añárar Rohingya lak lak maincóre asóro diyére muhábbotor sáte raikké, iínoré barbar luksán foóñsar dec yíanor mazé héen hoilé añáráre tará hondilla gorí ador goríbo, hondilla gorí tará añáráre rahám goittó. Buzí sógoi, ehón aró endilla kemor hálot ókkol sailé, fottí ekkán kemor mazé manúic ókkol mari mari féla dedde, onorá social mediat dekór, ze bidiyóre añára onorár motón bidiyó ókkol, bidiyó hín dahái no fari. Endilla endilla bidiyó louwe souwe lal tang gorí hondilla, e kemor manúic ar kemot féla der goi, har héçe héçe ar kemor manúic ar kemot féla der goi, mari féla dir. Ehón Rohingyar mora ókkol endilla furarir boská dóile, boská bori bori féladde. Toi añára Ruáingga zati hondilla gorí azad óiyum de, rasta nái. Yala koum fura Ruáingga zatire ekkán hotá hoitó lagiyum de, onora zazu te goró, zazu te goró. Fottí ekzon zodi ke Arkanot zaibolla monca óiye de óile Arkanot zo. Beggín, maiyafuain, morotfuain, gura, bura, hoicca, beggín mili zuli Arkanot zo. Ar zodi ke no Arkanot no zaiyum héen hoilé doriyat dhufi morogói. Bangladecór mazé tuáñrare cántit táite no dibó. Ruáingga zatir bútottu zator mazé Ruáingga ducmon neille, ducmoni yar age goijjíl de híba loi, yehón gorédde híba loi beci bec kom fori giyói. Yar age muthé Ruáinggare zulúm goijjíl de dhahañt ókkole. Ehóno thaimor mazé tará oinno zatire zulúm gorér mani, tará añáráre dei no farok, tará añáráre marok. Aró tará ki hoiyé hoódde, tuáñrar loi kéla óibo, aiyó garamir loiré larái goríbolla. Garamir loi Ruáinggar dhahañt hátiyar dóijja híin loi larái goríbolla bóle zaito garami ókkol. Báfi sógoi, ó Ruáingga zati ókkol. Yala kemor mazé gáñthi arekkán der hoódde 1600 manúic loiré, fous loiré, ya itarar loiré larái goríbo diri hoódde. Ruáingga cánti nái ni? Allah hefazot gorouk. Hás gorí fura Ruáingga zati dua goríba. Arkanor hálot aró federa, Bangladecór kemor hotá de huá no forer. Fottí ekdin manúic morer odde, háñzer odde, kinnafor. Cánti tuailé cánti no faiyum. Aros goríyum fura Ruáingga zatire, nizor dec loibolla monca tákile Arkanot zai larái gorógoi, kemor mazé attingula no diyó, kemot táiyore tuáñra Arkan cánti gorí no faribá. Zodi ke larái goittó no zodde óileyo, hé duror mazé zendilla niki 2017 mazé ek háftar bútore dec báñgiyóre 8-10 lak, héndilla Bangladecót gilagoi, héndilla ek háftar bútore kemp báñgiyóre tuáñra nizor decót nize zogói, eén hoiyóre buzáiyum. Acá gorí eddur mazé añár bidiyó bire buzí faijjó, aijjar bidiyó bire añí eddurot fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó bire hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.